Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing, mơi mơ̆ng kiăng pơdah hăng tơlơi ruă rui kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan, Cộng sản Việt Nam, ñu hmâo kiăng ƀuăn krơ̆ng kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dap Ngư, laih lăng lu mơnuih hơdip lŏn čar Việt Nam, kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ tơlơi đaŏ. Yua anŭn mơi phrâo hmâo mă, tơ ñu ƀuăn krơ̆ng kơ anăp anai, ñu nao pơkiăng kơ abih bang bruă kơ̆t ñu ka ƀu tui ngă ôh. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng Hội nghị ASEAN, laih dơ̆ng djăp tơpul mơnuih djuai kơ tơlơi kiăng kwưh kơ tơlơi rơngai kơ tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl, laih hăng tơlơi thông tin tự do báo chí, ngôn luận thông tin, djăp ñu kơ kiăng tui gưt mbĭt hăng tơlơi phiăn. Yua kơ ta ƀuh, hrơi tơm brơi blan tih ñu ƀu ngă ôh met wa. Yua anŭn tơlơi anai lĕ mơi kiăng ruă rui pơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta lĕ, ră anai ñu ƀu hmâo đường lui tơ ñu ôh. Yua dah lu mơta hăng anai ƀơi lŏn čar Việt Nam hăng anai dah lăm hmâo tơlơi truh. Laih dơ̆ng tơlơi sơdang lŏn, tơlơi rŭng răng, tơlơi kut, gun tăk, laih tơlơi săn, sun ngăn, laih lu mơta. Yua anŭn ñu hmâo cơ hội ôh, anŭn ƀuh anai ñu lợi dụng cơ hội ñu kiăng mă năm cơ hội yơh, yua anai yơh, ñu yua lĕ cơ hội ngàn năm có một. Anŭn wa, anŭn mơi brơi ih, mơi răk brơi ih hmư̆ kơ tơlơi Yuan tơ ñu kiăng thỏa hiệp ñu yua anŭn đối tác, hội nghị song phương, laih kinh tế, laih hội nghị về tôn giáo, laih các bộ ngành, kơ tơlơi trong nước Việt Nam ƀu hmâo thực thi ôh mơ̆ng hlâo dih. Anŭn wa. Anŭn yơh tơlơi anai ñu yua anŭn Ủy ban, Ủy hội Tự do Tôn giáo Quốc tế của Hoa Kỳ, USCIRF, sẽ tiếp tục gây áp lực lên chính quyền Việt Nam, yêu cầu họ phải trả tự do các tù nhân lương tâm và các tôn giáo trong năm 2001. Đến nay, một ủy viên của ủy ban ngày này cho biết, VOA cho biết dù Hà Nội đã có những tiến bộ và hợp tác với Hoa Kỳ về tự do tôn giáo trong năm 2020. Anŭn yơh mă mơ̆ng hlâo dih, mă arăng pơčeh kơ ñu mă mơ̆ng kiăng tŭ ư hơm pĭt kơ tơlơi đaŏ, mă mơ̆ng thŭn 2001 truh thŭn 2021, jing một mốc laih. Mơ̆ sa mốc laih. Yua anŭn mốc anai lĕ mốc anai ngắn gọn nhất, ñu lĕ mốc anai lĕ mă 2020, 2021, 2022, 2023. Pă thŭn anai laih. Yua anŭn ñu lĕ anai, trong năm 2020, chúng tôi rất vui vì cuộc tái định cư của những người Hmông theo Tin Lành, những người trước đó bị xem là người không có quốc tịch và là nạn nhân của sự kỳ thị tôn giáo. Chúng tôi khuyến khích chính phủ tiếp tục làm việc với các cơ quan chức năng để hỗ trợ việc tái định cư của các nhóm dân tộc tương tự khác. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi anai kơ mơi răk brơi kơ abih bang bruă ñu ƀuh lu laih mơnuih anai. Ƀu hmâo dŏ mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam ôh. Arăng ƀu kiăng tŭ yua hơget, arăng ƀu kiăng tŭ ôh lŏn čar Việt Nam. Arăng thâo nhất ñu mơnuih ñu kỳ thị, ñu sắc tộc Hmông, Tây Nguyên. Dua sắc tộc anai ñu kỳ thị nhất, ñu kiăng dập tắt, kiăng hiư̆m pă ñu yua xóa bỏ. Yua anŭn dua, yua hơget ñu kiăng xóa bỏ hai sắc tộc anai. Ta thâo. Yua dah hai sắc tộc anai ƀu chịu ôh kơ tơlơi ñu áp bức, ƀu chịu ôh ñu chiếm đoạt, ƀu chịu ôh ñu kơ tơlơi sun ngăn. Ƀu thâo lŏ gŭ kơ pô phŭn pô lŏn. Yuan dua boh sắc tộc anai. Yua anŭn hơnai dơ̆ng lĕ ñu ƀuh laih, lu lu arăng đuaĭ pơ rơngiao, arăng kăng đuaĭ kăng arăng lên tiếng tơ ñu, kăng đuaĭ arăng pơdah kơ bruă ñu ngă sat, kăng đuaĭ kăng arăng thâo kơ tơlơi ñu pơdjai mơnuih. Ƀuh hiư̆m mơ̆ ngă, ƀuh anai ñu yua cơ hội anai arăng brơi ñu điểm chốt cuối cùng. Cơ hội ngàn năm có một Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn anai cơ hội ñu lĕ đấy, ngàn năm có một anai lĕ, đối với Cộng sản Việt Nam lĕ ta ƀuh hiư̆m pă. Ñu yua anai, vào đầu năm 2020, chính quyền tỉnh Lâm Đồng đã chính thức xác nhận tư cách công dân địa phương cho 521 người Hmông theo đạo Tin Lành ở tiểu khu 197, 179, xã Liêng Rônh, huyện Đắk Rông, chấm dứt tình trạng vô gia kéo dài 21 năm. Ƀu laih. Anŭn tơlơi anai ƀing gơ̆ ƀu hmâo sang anŏ, kăn hmâo tơlơi hră mơar lĕ dŏ lŏn ala. Ih ƀuh. Ñu iâu người vô gia cư. Samơ̆ ƀing anai lĕ yua hăng tơlơi đaŏ soh mĕt wa. Pap ñu mĕt wa. Anai arăng iâu biă. Alo. Hiăng yơh? Ok, ok, ok. Hua lah. Nă, ok. Hă? Rêu ạ. Yua mơsĕ anŭn ta ƀuh hiư̆m pă, anŭn mơi brơi ih ƀuh hmư̆ biă kơ tơlơi video hăng tơlơi ră ruai đài VOA. Ủy hội Hoa Kỳ về Tự do Tôn giáo Quốc tế, USCIRF, vừa công bố bản báo cáo đặc biệt về tù nhân lương tâm tôn giáo ở Việt Nam, trong đó nêu hai trường hợp tiêu biểu là tín đồ Phật giáo Hòa Hảo Nguyễn Bắc Truyển và mục sư Tin Lành Tây Nguyên A Đảo. Đây là hai tù nhân tôn giáo của Việt Nam trong danh sách 14 tù nhân lương tâm tôn giáo trên thế giới vừa được các ủy viên của USCIRF bảo trợ. Anŭn anai ƀuh laih, kơ tơlơi anai lĕ, abih bang hăng tơlơi răm dah. Dua boh, dua čô anai lĕ jing đại diện brơi ñu iâu bằng chứng sống. Lu mơnuih ƀu djơ̆ sa dua čô anai, lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng hăng tơlơi đaŏ ñu tŭ juă anai. Yua anŭn tơlơi anai tum klum kơ mơi yơh tơlơi kơ abih bang, mĕt wa ană tring plơi pla, ih ƀuh klă kơ tơlơi mơneč Yuan, kơ tơlơi ñu ngă tŭ juă kơ tơlơi đaŏ anai. Laih dơ̆ng mơi brơi ih hmư̆ biă mơnit dơ̆ng kơ tơlơi arăng thảo luận kơ tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng hăng tơlơi dah abih bang bruă mă mơ̆ng 2021 ră anai. Ta ƀuh hơget ñu jing Việt Nam, ñu đối xử người dân, laih dơ̆ng người dân hiện tại hmâo tơlơi rơngai laih hă. Tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng thông tin, laih dơ̆ng tơlơi hơdip. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ biă kơ tơlơi anŭn hlâo mơi kơ tah čun kơ tơlơi anai. Phái đoàn Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế Hoa Kỳ đã gặp gỡ các đại diện của cộng đồng Công giáo sinh sống ở vườn rau Lộc Hưng, nơi đầu năm nay bị chính quyền thành phố Hồ Chí Minh cưỡng chế giải tỏa toàn bộ hơn 500 căn nhà. Cuộc gặp diễn ra hôm 17 tháng 9 tại Yua anŭn anai, cuộc gặp hlâo dih ngày 17 tháng 9 vừa qua. Anŭn ta ƀuh anai hiư̆m pă, ră anai. Mă mơ̆ng anŭn truh ră anai hiư̆m pă. Tơlơi lŏn ala gơ̆ sang anŏ abih bang ñu prai abih bang, ñu kiăng dập tắt lŏn ala kơ nhà nước. Ñu iâu anai, khi được hỏi về các cứu tiến của tù nhân lương tâm ở Việt Nam, nhưng chính phủ Việt Nam trả lời đất nước Việt Nam không bao giờ có tù nhân lương tâm. Anŭn ñu lĕ ƀuh yơh, ñu tŭ tránh kơ arăng. Anŭn ñu lĕ chúng tôi mong muốn chính phủ Việt Nam từ bỏ những hành vi quấy rối đối với những người đã tin Chúa. Anŭn ñu lĕ. Lu mơta hăng tơlơi răm dah, tơlơi ruă ruê tơ ñu lĕ, arăng cảnh báo tơ ñu nanao, samơ̆ ñu ƀu tui kơ tơlơi phiăn ôh. Anŭn ta. Anŭn anai kơ lăp hmư̆ dơ̆ng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi anai. Mơ̆ng mơnuih Hmông, tơlơi mơthưr. Ủy hội Tự do Tôn giáo Quốc tế của Hoa Kỳ, USCIRF, sẽ tiếp tục gây áp lực yêu cầu Việt Nam phóng thích các tù nhân lương tâm và tù nhân tôn giáo trong năm nay, một ủy viên của Ủy hội cho VOA biết. Anŭn yơh, abih bang bruă răm čŭt čur, abih bang bruă brơi ñu pơčeh mơnuih bruă hăng tơlơi brơi ñu pơtlaih amăng thŭn anai yơh. Kơ tơlơi tự do tôn giáo, laih dơ̆ng ñu dŏ krư̆ mơnuih ră anai. Anŭn lŏn čar Việt Nam hơnai ñu rŭng pơmă yơh, tơm ñu mă krư̆ ƀing tơlơi đaŏ, laih ñu mă krư̆ ƀing tŭ juă hăng mơnuih ană ƀôn sang, laih ƀing ñu mă krư̆ abih yơh, ƀing mơnuih ƀôn sang lĕ ƀu ơ ñu mă lŏn ala, mơnuih ƀôn sang lĕ ƀu ơ ñu kiăng krư̆ tơlơi đaŏ, nhất ñu anih năm tỉnh Tây Nguyên, hơnai lĕ ñu čăt čê pơmă ñu ngă. Lŏn ala ñu mă, sang anŏ ñu mă mơ̆n mĕt wa. Yua anŭn lu mơta ta ƀuh anai hiư̆m pă. Hăng tơlơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, hàng ngày, hàng tháng, hàng năm, định kỳ, arăng đưa lên của Việt Nam vi phạm tôn giáo và nhân quyền, nhất ñu ở năm tỉnh Tây Nguyên. Anŭn ră anai ñu ƀu hmâo cơ hội ôh, ñu kiăng ñu ƀuăn ƀơi anăp arăng lĕ ñu jing bruă anăp anai lĕ ñu thỏa đáng thỏa hiệp abih hăng mơnuih ƀôn sang, laih hăng kơnuk kơna, laih hăng kơ mơnuih kơ pô phŭn pô lŏn, kơ ñu thỏa hiệp hăng tŭ ơ hăng bĭt. Anŭn tơlơi anai tơlơi čang rơmang, tơlơi abih bang ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi hy vọng prŏng, kơ tơlơi lŏn ala rơngai kơ ta pô. Anŭn mĕt wa ah, rơkâo pap ñe anai hlâo abih mông laih kơ mơi ruă ruê anai. Jrai New Free, bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang anih ta jĕ, rơkâo tơ ih tŭ čang rơmang anăm rŭng răng ôh kơ tơlơi abih bang bruă arăng plư tơ ih. Laih hơnai lĕ ƀing akŏ ñu, ƀing Yuan, ñu ƀu thâo nao ngă sa mơta lĕ kơnơ̆ng ñu mơdĕč mơčar. Thŭn mă mơ̆ng thŭn 2001 truh ră anai, lĕ anai lăng truh thŭn 2023 laih. Anŭn ta hmâo tơlơi čang rơmang prŏng abih bang Yuan ñu čih lưh lŏn ala kơ ñu pô. Laih dơ̆ng kơnuk kơna ñu pô wai lăng lŏn ană biă kơ ñu pô. Ƀu djơ̆ ñu wai lăng kơ ta pô ôh mĕt wa. Anŭn ană ƀôn sang ta hă anai hăng pran jua. Pơkơdơ̆ng hăng tơlơi tơpă. Pơkơdơ̆ng hăng tơlơi sĭt. Pơkơdơ̆ng hăng tơlơi geh găl lŏn čar pô. Bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ih.